Bambulule diboku lukasa lukasa bua tumone mua kuenda ku munjila mutuamba nyi tobe tudi bana babu ne tshilombo tshia busho. Midimu yenda bijingakana. Bambulule diboku lukasa lukasa bua tudi bua bua ngondo wa tshitemba mvula ya mienzeke mibanga bitshikoseka binyangukangana. Bambulule diboku bualu ebi bintu katsha bandele tumwaje kumona katuma ka mula mulondakele buchina to lelo ngamono hanyi katsha bandele tetu kutu mona namazeshi nyi bingoma nyi mwishi nyema lubilu tukaboyele mu depo tukasoka. Fachibe. Fachibe to meme bayende shile wa Denis Nyakere. Bushuwa. Kundela. Kuja Mungu wetu. Oyaye tuli bena muntu. Nazaliwa balengela bakushinda diminu. Oyaye tuli. Tukumakesa tudi safamesi mbwene mu Mbuji-Mayi tudi benze mudimu wa bungi wa bungi mene mene ni twese mudimu wa bungi makwe bakakasai Kali wa bamba ni chef de l'état kenwenza mu Kasai toji bambila chi. To bana betu abo badi bashima chana na badi muchishima shima bene mafi te tudi bene mudimu safamesi tudi twenze mudimu mu financement wa mfumu wa ditunga Felix Tshilombo Antoine Tshisekedi. Apa tuli munjila kai? Tuli munjila wa Kasabuvu. Mumbuka penyo mutandeni. Mumbuka kumisesa mubande to mutande to lukananga. Donc nukadi benda chitwa chilepa. Tukadi benda kilometre mileha ni dibaka da masonera mweno. Message kaya jwambila bena Kasai bonso wa kulonda bulobo. Jinga mbila bana betu bena Kasai bonso bwani tutwa mfumo wa ditunga mpanda. Bua lumonu elu ludi nalu kuibaka ditunga dia Kongo. Twasakidila. Ok, certains posent la question de savoir, mais ça se passe comment? C'est parce que vous quittez tôt. Kumbuki to shala mulamata to nikundekele kwa émission. Je voulais dire quoi? Il y a quelque chose. Avant de passer ma émission, ma image, miko abitu na londa d'abord émission yonso nikundekelu. Twasakidila balo babakashi den bon subikala batulonda buloba bujim mono kanda bilomba Eva Patrick. Twasakidila en tout cas kudiba fidèle téléspectateur à chaque fois tout baheta émission bato ba partager en ligne ba poser ma question. Papa Eva, nous avons suivi du début jusqu'à la fin. Kadi bwalu kampanda mbwenza kanungu bishi bya nungu bidi bishi bya nungu bidon di baji bidi bituhesha élément un argument miko abidi kendi bobo tunu longo lwela constitué kabidi un contenu adapté aux besoins ou à bas téléspectateurs surtout bana betu bonso badi mu communauté. Merci beaucoup Samuel Tato Samuel Kassamba depuis Lubumbashi. Merci en tout cas pour na ba soutien ba engagement na yo. Mutu moko azwi ka engagement lobi do papa Eva toko soutenir yo. Ah lobi pe ako soutenir eza te ke non naka naka tomuita ba. C'est ça bantu banoko bato tukeba tubikila wama dio soutenir wenza ou soutenir parce que qu'est-ce que baka mwa kwenza utuma tous les numéros sont là Airtel Orange kadika tuambulishe nyinu mwana bwana mudimu ka kuimana tu et puis contenu tutwenza tout du tout adapté sur base wa ma besoin yenu diba juju lomba papa Eva tu dijinga kuni bwaru kampano kwa sang je serai à mesure wani non résoudre besoin wa bana betu ba c'est parce que ils ont soutenu quand même les contenus bwani amona moko en tout cas. Mais cela ne sera pas seulement profitable à vous seuls qui soutenez, mais aussi à ceux-là qui nous suivent partout, mais qui n'ont vraiment pas la possibilité de le faire. Mais Nzambi Mukwela, Bouaroukumoy, suivez. Ma gilet nous du mungash mwa du londa, ani parti nous du nwenda londa ya projet ou tout du nenda, qui projet tile luto. Je voulais bien éclaircir là-dessus. Projet où tout du nenda anyu du mungash mwa du nous parce que ne faites pas la confusion. Mombujumai tout ni projet Michel Chilangana, yon soyi amu idi chef de l'État mo propulsé bwani espace Grand Kasaï Nzabishi endu ya kumpala. Projet wa kumpala to akabanga nende, comme vous le savez très bien, c'était projet wa 100 jours qui n'a été qu'un échec, vous vous souvenez très bien. Je n'avais pas ma langue dans la poche comme souvent. J'ai vu même un monsieur en train de mobiliser Bantu Wano, kabadi abonné ku chez nous. Or, je disais la vérité. Vous nous avez dit, ce projet 100 jours, c'était fiasco Mbujimai. Tout dit, c'était fiasco. Projet Tshilejelu, Kubwelai. Après du projet Tshilejelu, ça c'est le deuxième projet. Muka Dramuka, programme, il y a chef de l'État en Cayenne. Bien sûr, Bissoussouane, Kassai, Kenze, Bishika, Jouk. Toi, comme on a ballon, tu dis, Basokubwela, Basokubwela. Coup de chapeau. Quand même, à un moment, nous avons vu le leadership qui noie ou central, Moudi imposé, maman, non, là, c'est nous, le pouvoir central. Toi, comme on a koko, Bantu Benda, Basse, Mena, mais avec Crec 7, je dois en arriver là. Crec 7, Bana Betuba chinois. Nous avons vu comment ils travaillaient, comment. Mais à un moment donné, Babani Koulaché. Papa, papa, tout le monde a benze bintu bubiobi, bukimbiobi, bubasu, bukabe basu, nimbaba futa, kimbaba futa. Donc, tout constater bana beto banga maleyale, mon projet Tshilejelu. Même akubandisha bidiji. Ngakano mbile ni bwane nukumwa na même moi ngate caméra ka mufika sur terrain, en même mu nous rassurer bwani, quand même banto bakadi mo bonne voie. C'est ainsi que vous avez constaté, mesdames et messieurs, Moussa Mouchala, même kumata sur terrain, hanga monu principale route ouvre impraticable. Twende twende mwene buba kufa mujili. Kuma na njila wetu jumbuka kote wa Chifalu, ututubila Lusambu. Ya mutala kwa kana katoni mu mutoto. Hein, fanyongas. Baba di bama njila mu traverse mu ichila, ha jemi, ha komino akanshi. Muya, to mukato pampeni. Ha komino akanshi, kimpa jemi to comme je viens de le dire. To fita bonzola fekato ni fanyong. Njila ba mukona ku bien tout ça, kwela mena materasse. Mais ben non non, là banto banga chuka malo vraiment au sérieux. Mais kwenda kumwana crack set ba chinois baba mouvement wa bwao wa mateketa baje kimbaja tetu banko kul. Mais coup de chapeau, dernièrement mesdames et messieurs, mou le 5 juillet 2022. Tout vous sur terrain, vous avez suivi il y a plus d'un mois, en tout cas tu vas au deuxième mois. Vous allez constater que Chikondwachi, tout vous baye bwaku Couvrir événement wenzeka, c'était un autre projet nouveau, projet wa 35.5 km ya njila idi bikala ba exécuté kudi bana betu ba Safrimex. Safrimex, pour cette fois-ci, ce n'était plus Crec 7 ou chinois, mais Safrimex ou arabe. Alors tuvu mwaba tudi bacouvrir nudi bamonanga ene mumalu mapitakanangana mu émission nene balonda émission yetwai ni umwana bwane émission avumwamu. Mais après tuvu henyi tuvu harompwe ozana mu chikila chikila njiji bambi nyamu ditwa dia chikemu lancement officiel wa ma travaux. Déjà, vous allez voir, nous avons vu certainement kibwa chini mwana kanda bilomba wapingani un mois plus tard sur terrain bo yo constater ni kacha tuyumbuka mwa bechi chenze kan chini njila ivu ya bunyi vubuncha wa kwenza tuvutumbukila mwabao ngavenu Kasavubu tuyabatanyila kote wa bamulumbas Mike Flor nkwela moi, mon cher, depuis je ne sais même pas nyudi mu États-Unis mu Kinshasa, mais nkwela moi mwana kanda bilombas kumbukila mwaba kote wabwa tufweka tuyato bito bya hamu mwena janyewo Jean Félix Kabasele semena kumpala kutsiapo kudibana betu. J'ai vu hier mudimu unyikala mwakunu shila ni image nginu shila nwenda nulondai nyamwa bawo. Nos amis ont travaillé, en tout cas bafika ni ku nani, mais avis di partager bakwa ba minino par rapport wa mudimu ni Luigi Luigi benda baya tubamona baba en retard. Bon, ça c'est pas moi, c'est bana betu bamba. Balomba bwa se ba accélérer bwa lutuka tubwele mu ngondo achitema ngondo wa mvula. Bwana mu mvula ni babanga raison mitabunyi no munyi mvula muloka e biko anyi bikala binyanko jimvula. Mais tout no ambila bwa se te tujisu je tujumwa ba wa ku superviser midio. Njeno shila binji jembe nulonda tuba nyunguluka avenue Kasavubu munyi fuma juno ambila tulula manene. Chobata ala côté wa godi tout traversé que mec tu as toni kumi ça e kumba bani hako hydro to tulula manjila babikila nya avenue Tatu Kanyinda tu as babanda to bokuye mubihemba kwenye miko abo mbabanga chantier. Ça est là quand même, ça fait quand même du bien kuti hapo na Fatibe. Bon, tuyinji sanka bwali bijimunga chumwa jenze kijiba jibimana tuja tuimana kabija twanja mkwakula mtu yakala twa sœur toi sikijila bwa soutien yenu, appui yenu nyenu shila binji jimbi nushala nulonda. On se retrouve à notre prochain numéro. C'est parti, bye. tudi bena muntu. Nasai wabalengela bakushinja diminu, oh yaye, tuli bena muntu.